Halo semuanya, selamat datang di channel saya Papua 1080. Di sore hari ini saya membagikan video mengenai lanjutan perjalanan melewati jalur utama Kabupaten Sentani yang begitu memukau. Dan teman-teman jangan lupa untuk tonton sampai habis ya. Jika pulsa datanya nggak kuat, kan ada wifi tetangga. Ups, sorry. Seperti biasa, sambil merekam, sambil bercerita sedikit. Oke teman-teman, ketika saya melewati jalur ini, terdapat beberapa masyarakat di sekitaran Danau Sentani yang kesehariannya atau mata pencariannya adalah menangkap ikan. Mengapa mereka menangkap ikan? Karena ini sudah merupakan salah satu pendapatan mereka untuk memenuhi kebutuhan mereka. Jenis ikan adalah terdiri dari 30 spesies ikan air tawar, dan sebagai informasi, 4 diantaranya merupakan endemik atau khas Danau Sentani. Di antaranya ikan gabus, ikan pelangi Sentani, ikan pelangi merah, yang keempat ikan hiu gergaji. Kayaknya saya terlalu jauh dari isi video ini, tapi nggak apa-apa, hanya sebagai informasi. Nanti juga bulan depan akan diadakan Festival Danau Sentani di pertengahan bulan. Masyarakat di sini atau yang berada di Kota Jayapura, Kabupaten Sentani dan sekitarnya mengenalnya dengan FDS atau Festival Danau Sentani, yang dimana festival tersebut terdiri atas tari-tarian adat, kuliner khas Papua, dan kesenian lainnya. Nanti saya ada waktu, saya sempatkan diri untuk upload video ya teman-teman. Oke, yuk teman-teman luangkan waktu sejenak jarinya untuk menekan tombol like, comment, dan subscribe agar channel ini dapat berkembang di kemudian hari. Dan di sepanjang perjalanan ini sebenarnya masih banyak kampung-kampung yang belum saya jelajahi. Dan ternyata destinasi wisata di Kabupaten Jayapura ini masih banyak yang tak kalah eksotis dengan tempat lainnya di provinsi paling timur Indonesia. Selain Danau Sentani, banyak bukit-bukit yang bisa dikunjungi untuk berburu sunset. Oke teman-teman, setelah cerita singkat, selamat menikmati perjalanan ini beserta view-nya yang memukau. Seperti biasa, musik dari YouTube Audio Library akan menemani perjalanan kita. See you next time.